Mejuah-juah man bandu kerina kam warga GBKP i ja pe ringan, teman-teman pendeta, pertua diaken, vikaris bage pe detaser, si ersikap-sikap kam lako mabai sermon khotbah minggunta. Janah kekelengen Tuhan, man bandu si enda denga muat bagin i bas channel sermon enda, ula lupa subscribe-ndu channelta enda. Alu bage maka channel enda berkembang. Janah share man teman-temanta si langa meteh, gelah reh teremna kita serayan Tuhan tersampat i bas sermon khotbah enda. Mari kekelengen Tuhan, siogeken lebe invokasio guna bahan khotbah mingguta tanggal 6 Juli 2025. Ya, invokasionta ibuat i bas Roma 8 ayat 32 nina bagenda, "Anakna kal pe la itahanna, tapi iendeskenna anakna e man gunanta kerina. Adi anakna kal pe iberekenna man banta, tentu iberekenna nge kai pe man banta, radu ras anakna e." E maka kita bas ogenta. Ogenta Perbahanen Rasul 24 ayat 17 seh 18 bagenda katana. Kenca piga-piga tahun dekahna aku nadingken Jerusalem, reh aku mulihken ku kuta e guna nehken pemere man bangsangku, bage pe guna nehken persembahen man Dibata. Asum aku nehken persembahen e, kenca dung upacara pembersihenku, idapeti kalak enda aku i bas Rumah Pertoton. Sanga si ndai labo aku i tengah jelma si nterem, janah labo lit keributen. Seh je ngenca bahan ogenta. E maka khotbahta, Keluaran 23. Keluaran 23 ayat 14. 14 seh 19. Telu wari raya si mbelin. Rayaken telu wari raya setahun guna mereken kemulian man bangku. I bas bulan Abib, bulan tupung kam nadingken Mesir, rayaken wari raya roti si la tama ragi, bagi si kupedahken man bandu. Ula pan roti kai pe si lit ragina kidekah pesta si pitu wari e. Tep-tep kali kam ersembah man bangku, la banci la ibabandu persembahenndu. Pestakenlah kerja rani asum ibenakenndu mperani buah pagendu. Pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pengkeri-kerin tahun, asum iperanindu buah anggurndu ras si debanna. Tep-tep tahun i bas wari raya si telu enda ndai, kerina dilaki la banci la reh ersembah man bangku, Tuhan, Dibatandu. Ola ipersembahkenndu man bangku roti si tama ragi. Adi ipersembahkenndu ka asuh-asuhen, lemak asuh-asuhen si ipersembahken sangana wari raya enda, la banci iahanken seh ku pagina erpagi-pagi. Tep-tep tahun baba ku rumah Tuhan Dibatandu buah page si pemena si iperanindu. Ula tanggerken anak biri-biri ntah pe kambing alu lau susu indungna. Seh jenda ka ia kata Dibata enda. Ya, jadi bagi semalna kita tentu sibenaken lebe arah ogen, oke? Jadi enda ogen, isina enda kerna Paulus si mbela dirina. Jadi enda bagian dari pembelaan diri Paulus. Erkiteken lit si mencurigai kerehen Paulus mulih ku Jerusalem enda, ncerunaken Rumah Pertoton. Tentu banci sipahami, erkiteken Paulus dah kam murtad. Jadi Paulus enda ndarat arah agama Jahudi nari, masukina agama si mbaru, sanga si e agama Kristen. E maka kalak-kalak Jahudi si temanna gelgel, curiga nandangi kai pe gerak-gerikna. E maka asum mulih Paulus ku Jerusalem, nina memang bas bahanta enda kenca piga-piga tahun nina, tapi penafsir ngatakenca enda sekitar 5 tahun. Jadi enggo 5 tahun dekahna tadingken Paulus Jerusalem, ras sekali enda tujunna reh mereken penampat man kalak musil si lit i Jerusalem. Jadi Paulus enda kam pindah-pindah erberita, erberita ku jah ku je, ku jah ku je, alu tujun selain pebelangken Berita Si Meriah, ndaramina ka penampat. Pindoina ka sen man kalak si atena nampati kalak mesera. Jadi ia diakoniana pe jalan. Jadi tehna melala kalak Kristen si tading i Jerusalem, keadaan geluhna mesera. Erkiteken kai, ya tentulah adi agama si mbaru. Maka enggo ikucilken. Adi ikucilken dah kam enggo pasti binagana pe lo lako, erdahin pe mesera. E maka enggo miskin jadina kalak Kristen ndai. Em kerehen Paulus enda mere penampat man kalak si bage. Jadi icurigai kerehen enda ndai. Nah, lit piga-piga kalak Jahudi si ngatakenca ia reh guna ncurnaken ntah pe erbahanca melket rumah pertoton. E kap maka ibela Paulus dirina, maka aku enggo ibadiaken nina, aku enda enggo ibadiaken nina. Maka aku enda reh labo guna bagi si ipahamindu kam paham, kam gagal memahami maksud kerehenku. Aku reh mereken penampat. Oh, mereken persembahan ngaku. Maka kata ayat 18 mekin, sanga si ndai labo aku i tengah jelma si nterem janah labo lit keributen. Oh, labo lit keributen banna. Oke, tapi memang ya, enggo kin ia, ya, enggo kin ngataken, enggo kin gelarna saja pe enggo kin kalak nembeh. Iya, iya. Erkiteken ia memang si paling getol membangun perpulungen kalak Kristen. Malah talu ajar-ajar Jesus ibahan Paulus i bas keaktifenna, la saja mbuka perpulungen, nulis pe memang kin, e ka kin kelebihen Paulus, ia terpelajar ma bage. Jadi ia nulis pe, seakan ajar-ajar Jesus nulis ka pe deba lu tehna. Enda lang, ia ka nulis, ence ia pe mampu memanage pelayanan, irekrutna ka orang-orang baru. Beluh ka ia merekrut ari. Oh, rekrutna bagi Timotius, irekrutna Titus bage, kirimina ka ku kuta-kuta si deban. Jadi, semenjak Paulus nge enda megang pelayanan enda, maka perkembangan kekristenan pesat. Pesat. Labo murtad ngenca, tapi mengembangkan ka. La pindah agama ngenca si Paulus enda. Justru ia banci ikataken motor penggerak. La bage saja, seh ka ukurna ndarami penampat secara perduiten pe. Jadi, kai si bahan gerejanta Tritugas panggilan gereja, ilakoken Paulus kerina. Secara kesaksin pe ersaksi ia. Marturia ia. Ibangunna ka perpulungen, persekutuan mungkin. Erdiakonia ka ia. Em situhuna pesanna adi sinin ogen enda. Maka masuk kita ku akap gundari ku khotbah. Ya, jadi seh kita ku bas khotbahta. Jadi enda Keluaran 14 ayat, Keluaran 23 ayat 14 seh 19 enda, enda si pemena lebe ningetken ka mulihi kerna perintah Dibata, maka kerina kalak Israel ngerayaken telu wari raya si mbelin, bas sada tahun. Jadi si pemena e me wari raya roti tidak beragi. Iya. Bage kin. Jadi enda, jadi roti tidak beragi enda, enda peringet-ingeten situhuna da kam singet denga uga kalak Israel ndarat arah Mesir. Da kam sanga si ndai me buru-buru. Sanga da kam lampas erpagi-pagi, enda medak kam nina ban roti ula pake ragi. Sabap adi pake ragi, labo banci meter dung. Sanga biasana kita ge me rusur ngerbahan roti rumah bage. Bage si tama ragi ku tepung, ia harus didiamkan 1 sampai 2 jam ma bage. Biasana tamaken ia ku bas baskom? Baskom tutup pake uis. Biasana deba uis litap nge man kalak pe, uis litap lembab. Oke, jadi timaina ndai kembang. Kenca enggo kembang roti ndai maka bakar. Nah, jadi agak lembut dia, tapi enda roti tidak beragi. Sada lebe erkiteken nuduhken buru-buru, harus segera kiam. Tapi kepeken bas tafsiren si deban, ragi enda simbol dosa kepeken. Jadi da kam adina gara-gara nila setitik rusak susu sebelangan, ya, kira-kira bagem andingenna. Ragi enda kam sitik saja, tapi macem banna sada belanga, macem banna kerina. Bagem nina efek dosa nandangi perpulungen. E maka i bas wari raya nehken persembahan ku Dibata, la banci lit je unsur ragina. Jadi mengenang kembalilah make, e kap makana menarik kang bas lakon persadanta me belakangen enda enggo terbiasa GBKP hosti me ke, hostia me, ah, ndai me roti tidak ada raginya me ke. Langa diingetndu, aku kin anak-anak merenda roti tawar nge ba. Ya, roti tawar pe pake ragi nge. Pake ragi, macem kin anamna. Lembut ka pe. Ipotongi. Sipan bagi sekejap ngah macem. Bage adina kami ka merenda rah waktu pakamah kita sengenda, lit kang piga-piga runggun e la ersikap ia, roti ketawa kang tukurna ku depe. Muka orang-orang tua pe nak taken ipen e banna, roti ketawa kang banna. Jadi, kita enggo agak lebih apalah gundari, enggo lebih teologis lah bage, si la bulik ragina si ban. Upacara si pemena. Jenari hari raya si peduaken, kerja rani. Ntah pe i bas bahasa Indonesiana hari raya buah sulung, buah si pemena. Artina ada kam ngatakenca makana ucapan syukur kalak Israel asum i Mesir ma langa nuan-nuan. Adi i Mesir ma jadi apa nge je miki, jadi suruh-suruhen. Kai bere kalak ah e pan. Tapi nca enggo ia ku taneh Kanaan, enggo pelajarina nuan. Jadi, buah sulung tah pe buah si pemena ipersembahken ku Dibata, sada gambaren makana meherga kal akapna Tuhan. Si terbaik ngenca man Tuhan man berenken. E pe kuakap jadi perenungen ka nge enda banta warga GBKP, enggo nge si mehulina kal bas pencarinta si bereken man Tuhan. Mon-mon si mehulina kang cadayaken man keluargana pe si unyil-unyil. Bage adina ia umpamana bersifat sayur mayur mungkin sinuan-sinuan. Lang ndai mana kam umpamana si mehulina ningku e bage ndai ia. Labo soal nilai enda, soal sikap. Misalna, retap-retap senter rega 100 pe enda kam meherga nge. Tapi retap-retap ia, bage. E me bentuk penghargaan ta man Dibata kap. Enggo tempel-tempelen. Enggo tempel-tempel. Memang harga 100, tapi me labo bas nilai, tapi bas sikapta. Bage artina penghormatenta. Penghormatenta, e ka maka ula piu-piu sen nina, ianjurken ma bage ula si retap-retap, kai pe bentuk penghargaan ta man Dibata masih mehuli si taruhken. Bage pe gundari enggo mulai menjile lah, aku piga-piga kali kuhadiri kebaktin kerja rani, enggo kuidah menjile. Artina, sikap nge gundari enggo ban runggun e, iendekken, sikapna landek pe betul-betul memang sikap penghargaan, bage jujungna ku lebe bage, idah nge penggejapen perpulungen e pe, enda Tuhan si mehulina nina ras keluargana kai ia bage enda kam. Sikap kang, iendekken sikap la meros, ma bage. Masing-masing sektor iaturken menjile, jenari pandita ras pertua diaken pe mewakili Dibata, alokenna, endeskenna ka man Tuhan, bage. Jadi, enggo mulai menjile lah. Jenari wari raya nasional si peteluken, enda wari raya Pondok Daun. Wari raya sapo-sapo. Wari raya sapo-sapo, enda pe situhuna sada peringet-ingeten kang enda adina kita la sitradisiken la nge bas gereja-gereja Advent. Enda sangana kal ka enda gundari i Retreat Center enda, tanggal 1 seh tanggal 6 erkemah kalak Advent. Ngingetken wari raya Pondok Daun kan. Kalak Advent enda lit gera kemahna rumah. Jadi ia erkemah ia. Labo tujunna kai, tujunna ningetken mulihi pernah merenda kita serba terbatas. Bage nina kalak Jahudi kin asa gundari, labo kemah banna pe, sapo-sapo kin banna. I samping rumahna e pajakkenna bage, bagi sapo-sapo lah, bangunna sapo ras atapna pe atap-atap rumbia bage. Medem ia je ras anakna kerina, serba terbatas, bergehen nge bage. Sada wari ia darat, gia mewah rumahna, samping e banna sapo je, bas sapo ia kera tunduh. Ngingetken maka kita marenda pernah pengembara i gurun, bekas perkuah ate Dibata nge ngenca maka kita enggo pulah. Bage, jadi ula ka kita sombong adi gundari enggo hebat pencarinta. Adi kalak Karo la, kita la ban bagena me. Adi kita bas motor ngenca buncis mulana nina. Oh, ada yang mengingatkan sedekah, tapi dah kam labo apa gelarna, artinya labo mulihken geluh ku je. Oh, labo sinanami. Anak-anak te memang baban kang bage. Oh, iya. Nah, bagi misalna gundari, lit nge replika tah. Labo replika gelarna, enggo ipekena bagelah rumah adat Karo i komplek museum umpamana. Mehuli ka nge medem ka je sada wari ah, gelah enggo kata. Gua kin nanamna rumah uluh jabu enda umpamana. Oh, iya. Kalak Jahudi ma bage, tunduh ia bas tenda. Semacam ningetken Uga marenda Dibata ngarak-ngarak ia. Ndari seh kita ku bas ayat 18 seh 19, enda piga-piga poin jenda penting. Misalna, ndai enggo sicakapken, ula mpersembahken dareh gelehen ras roti si ragi, enda enggo sibahas. Jenari ula ibaken lemak. Kai kin bas bahasa Karo pe nina? Lemak asuh-asuhen si ipersembahken sangana wari raya enda la banci iahanken seh ku pagina. Oh, artina bagenda, maksudna la banci iahanken enda bagenda. Da kam kalak Timur Tengah enda, ia lemak-lemak e ibuniken akap. Artina e bagin si tabehna akapna, kita ngida-ngida siakap e. Adi ia, misalna lemak-lemak biri-biri, e ahankenna, jadi isangketi, gelah pagi bas ia pake. Jadi melala kalak gelehna bage biri-biri, lemak-lemakna e tadingkenna bana. Jadi daging ini persembahken ku Dibata. Jadi enda adi memang persembahkenndu atendu man Tuhan, ula ahankenndu ka bandu si mejilena bage. Si tabehna ula ka bandu tena me. Wah, adi man Tuhan kin man Tuhan kerina. Bage ula, enda enggo lemakna man banta saja, si enda man Tuhan, lang. Sada bulat utuh. Endesken kerina. Maksudna enda. Jenari, si menarik justru ula tanggerken, kai nina, ula belegang anak kambing, biri-biri. Tapi kambing anak biri-biri i bas susu, lau susu indungna. Enda situhuna enda tradisi kalak perbegu asum si e. Jadi tradisi kalak perbegu asum si e, ia adi nggeleh kambing, ia susu banna lau mbelegangsa. Jadi enggo kari tasak, lau susu si ipake guna mbelegang kambing ndai ibuat, ipirpiri ku juma. Jadi ibaratna bereman taneh, ipirpiri ku batang-batang kayu, gelah batang kayu erbuah mejile. Bage. Jadi adi nuan anggur kin ia, pirpirina kari susu ndai ku anggur. Gelah buahna mejile na bage ka, andu langa ka bo mehuli kal pemeteh asum si e. Bali ka bagi kalak Karo marenda kuinget Kabanjahe nuan rimo. Tamana ka ikan asinna ka, bage. Tamana ka ikan, gelah ikan permasin-masinna kok, maksudna rimo enda. Bas kai, bas taneh. Bas taneh, campurna. Oh, tukur ikan asin ku belawan, campur ras taneh. Tali ngeluk ikan lah, mungkin tahu gua kari taneh e, tapi pernah nge, bage campur. Enda lang, enda memang kin, kiniteken perbegu kin, tambaina bage gelah man kerina batang-batang kayu e, mejile kari ulihna. Jadi iikutken kalak Jahudi denga seh gundari. Maksudna bage, ikutken ningku e, larangen si ikutkenna denga, e merbanca la pernah kalak nggit man daging radu ras susu. E maka labo pernah piring untuk daging iban seri ras piring untuk susu. Ia enggo tafsiren si ndai, tafsirkenna, pesirangna. E maka labo banci ingan nuci piring guna nuci susu, ban ka je nuci daging. Enda ngerehna larangen ula persada daging ras susu. Jadi situhuna gelah ula terikut-ikut kari kalak Jahudi enda praktek kalak perbegu asum si e. Eng makana bage turikenna jenda. Ula tanggerken ras lau susu indungna. Oh. Saja genduari tentu daka marah telu enda, telu perintah Dibata enda, uga dage ninta i bas gerejanta, gerejanta daka itekankenna kerja rani ngenca. Lang roti tidak beragi pe labo si pernah sirayaken. Ma bage? Pondok daun pe lang. Paskah ndai lah. Si la tama ragi. Tepung kita lakon persadan si mbadia me. Oh, ngenca. Tapi tentu dalam rangka kerja rani bas gerejanta angkatna bahan enda ma bage. Artina penekanenta bas khotbah tentu bas kerja rani. Oh, weh. Adi masuk kita ku, adi sihubungken kari ras ogen. Paulus pe si ayak-ayak kalak, sempat kena denga waktuna menehken persembahen. Iya. si icurigai kalak pe ia, tetap denga ia reh ku rumah pertoton guna nehken persembahan bagi aturna, bagi arusna. Wes, soalna bagi bahan perpulungen jabu-jabunta ka ngena bas minggu si lewat, dagam kerja rani e, situhuna, ula lupa kita maka lit nge unsur diakoniana, je, i bas pelaksanaan kerja rani. Iya, ulihna me. Ue, makana kalak si mesera, kalak si tandang-tandang bas kutanta pe, dat bagin ia bas kerja rani ndai. Sementara kerja raninta uga kak ndu idahndu kin. Bas GBKP enda, aku enda pemahamanku pribadi banci salah ma bage, tapi waktu kita lelang-lelang kerja rani, justru hati kecilku ngatakenca enggo bertolak belakang ras si kataken Pustaka Si Badia. Adi Pustaka Si Badia kam katakenna, lit unsur diakonia bas kerja rani. Kerja rani e pe nampati kalak si mesera baban geluhna. Tapi adi siban lelang-lelang kerja rani, kalak si mesera baban geluhna ndai, semakin gejapna semakin ipertegas maka ia mesera. Sabap kalak deba enggo lit lima kali ngelelang, ia sekali pe lang. Maka bertentangan. Tapi lit kang gereja si deban bagenda kabanna. Lit kang apahna, istilahna lelang diakonia nina. Lit e. Artina me lit nindu me harusna seragamken. Banci kang. Sa melala runggun da kam. 20% ngenca kalak-kalak jore je man tontonen. Ia je lalap ngelelang, ia je lalap ngelelang enggo. Tepuk tangan kerina, tapi lit nge je si sakit pusuhna erkiteken mungkin ndai rumah nari enggo sikapkenna 50.000. Asa ngenca akapna kengasupenna, ku 100, 50 ku 100. La lit sada pe lelangen rega 50 ku 100. E maka lit kang ndai runggun, enggo jelas enggo banna, ope man, pedaratna rires, ntah pedaratna bohan-bohan. Enda regana 50. Kerina kita muat bagin, nina, enggo buatna. Bage. Deba da kam lo diatena pe si. Golong-golong saja lalap, ia fokus ku target. Jadi labo e situhuna kerja rani, labo fokus kepada target. Kerja rani ama sikap pusuh. Yang terbaik yang ada padaku, aku beri. Lit kalak mesera baban geluhna, si terbaik bas ia sanga si e 50.000 nca. Ndai pe harus itampung. Gara-gara la siban inganna rega 50.000 ndai. Lanai tertampung ndai. Nah, mustina melit, ya, umpamana ntah ibungkusi lomok-lomok e umpamana rega 50.000. Ya, jadi ope man enggo kerina, enggo mulih ia, ya, setidakna aku enggo ndai muat bagina tena. Oi. Deba-deba kalak, deba-deba runggun, enggo banna. Saja di lenga seragam, enda me bagi bahan PJJ-nta si lewat, siarihken uga si mehulina. Iya, enda maksudku. Siban lelang, lelang diakonia. Panitia enggo harus seh ku je pikirenna. Jadi panitia pe, runggun gereja perlu nge i-briefing panitia enda, gelah panitia ngelakoken kerja rani erpalasken teologi. Ras si kadih pe kuakap, adi si lebuh pe kari bintang tamu. Kak si erpalasken teologi niku ndai. Adi si lebuh kari bintang tamu, harus i-briefing panitia lebe. Ula peranina lebe perpulungen e bage maksudku. Ula peranina, ula bintang tamu peranisa. Bicara iperani bintang tamu pe, sen si idatna arah mperani perpulungen e, endeskenna man panitia. Jadi boleh kerja perlu kang kok jelasken man pemirsa, maksudndu bintang tamu mperani enda ndai. Sada kam iundang bintang tamu. Idahina kerina perbapan, adi bintang tamu ndai pernah ndai Mama Karo, na kakari megi. Mama-mama kena kerina Mamre, ter 100 kerina Mamre nggalar bana, babana ngadep ku rumahna, baba bintang tamu ndai. Harus ku hasil kerja rani. Aturna harus ku kerja rani, sebab bintang tamu ndai enggo igalari panitia. Enda jika ia pebayak bana, berarti ndai enggo salah, bage. Apa ika, enggo ronggeng ia je, enggo lanai bo badia pe perjumpan te. Bage i ayak-ayakna perbapan e ntah ku ja deba. Dalam rangka padarati senna. Tiba saatna barang lelang tanda lo keri. Ia enggo njutai kerina bungkusina, bage, kuakap Labo kita enda erban hiburen. Ge pe perlu, e ka maka panitia ndai perlu harus i-briefing. Labo kita enda hiburen, kita enda nehken persembahen. Gelah kerina perpulungen ikut muat bagin berapa yang terbaik hasil panennya. Adi 50.000 kin terbaik, tertampung kerina bage. Labo je jadi semacam panggung nuduhken si hebat saja nge terjerban. Maka kesempatan bintang-bintang tamu ntah kerina ndatken sen. Lang, la bage. Maka maksudku ndai harus dipersiapkan panitia. Oi, terlebih invokasi ntah bage nina. Anakna kal pe la itahanna. Tapi iendeskenna anakna e man gunanta kerina. Adi anakna kal pe iberekenna man banta, tentu iberekenna nge kai pe man banta radu ras anakna e. Adi ia anakna pe la tahanna, engkai maka kita si tahan-tahan ka banta. Si bas kita pe arah ia nari nge, bage kai mekin. Jenari tema tadi kan pestaken nina, pestakenlah kerja rani. Artinya dipestaken semua yang ikut bergembira. Ula lit si ikut si merasa kalah. Gelarna pesta, tapi ia merasa bagi belular tangke je, bagi ia je, tapi tertekan ia mulih. Enda pe kata persinget ka man perpulungenta, si tiap kerja rani tertekan ia. Oh. Enda kata persinget man banta kerina, maka sanga kerja rani kita erpesta. Amin lagi 20.000 ngenca banci terbereken kita, misal jadi persembahenta man Dibata, adi arah pusuhta, harus meriah ukurta. Weh, artinya maksudku ula sianggap talu. Lit kang piga-piga pengalaman, bagi tempa ipaksa akapna ia. Artinya bagi ipaksa ningen ndai ipertandingken. Dilelang me ipertandingken. Bagi tempa ipaksa akapna ia je. Kita kalak Karo enda kap tinggi harga dirinta. Adi kita talu siakap banta, pesta sekali nari tereh. Menurun kari kehadiran kalak ku bas pesta kerja rani, maka terbeluh kalah si juru lelang, ntah pe panitia gelah ula lit je kesan lit kalak si ipaksa, ntah lit kalak si ipermelaken i bas la lit baban geluhna. Bage kok sangat sensitif kita je, sebabna di sinin padan sedekah, justru kerja rani unsur diakoniana si mekelep. Unsur nampati, bage. Kita genduari unsur pertandingan. We, unsur pertandingan ras unsur kemewahan. Oh. Lit deh bantaran perpulungenta, adi la lit bintang tamuna la meriah. La meriah nina, ah, si man ajaren. Padahal si erbanca meriah e, pusuhta jumpa ras Dibata. Ula ia lupa, dina memang atena kin banna ka gendang-gendang gura-gura ron, banna saja di kesempatan yang berbeda. Oi, gura-gura ron kalah ban je nari. Oi. Gua kap ndu kira-kira. Enggo. Si penting i jenda, si sada nari mekin. Dilaki enda ma otakna otak persaingan. E maka tupung la lit si banci persembahkenna tergelangen asangken perbapan si deban talu akapna bana. Tapi si menarik jenda bagenda. Tep-tep tahun i bas wari raya si telu enda ndai, kerina dilaki la banci la reh ersembah man bangku. Tuhan, Dibatandu, nina sekali nari. Tapi perlu ka nge si nenena, artina kerina dilaki ninena, lit pengecualian. Jadi umpamana di sinin tafsiren katakenna bagenda. Man kalak si cacat mental, orang-orang tua si enggo lemah, la ikut. Nah, jadi, ini lebih gelah ula salah. Bagenda nina. Orang tua, kalak sakit, dilaki si idiot, anak dilaki si i teruh umur 13 tahun, ia la termasuk ku bas perintah enda. I bas tradisi kalak Jahudi. Jadi, gelah ula akapna ia talu me perban ia sakit. Perban ia sakit. Soalna la ia banci reh, ula kita ukurna. Kerina dilaki ningen kari, ternyata ia dilaki si enggo metua. Oi. La lit baban geluhna. La lit pencarinna. Ntah pe ia dilaki, tapi secara mental ia idiot, lemah ia. Tentu labo ia ikut bage. Janah umurna langa seh, artina di bawah 13 tahun langa ikira ia laki-laki dewasa. Guna nehken persembahan me bage. Iya. La ipaksaken guna nehken persembahan. Jadi, Enda semakin tangkas ka nge man banta kerina. Iya, jadi enda kuakap teman-teman, kita memang harus back to Bible nina, kembali ke teologi. Uga kin teologi si tuhuna, gelah praktekna i bas lapangan kerja raninta ula enggo reh dauhna arah Alkitab. Gelah maksud ras tujuan nehken persembahan enda tersehi labo keberhasilan kerja rani i bas nilai pendapatan lelang, tapi semakin mendekati ku Alkitab nge nilai keberhasilanna. Kai ninta ndai, lit unsur diakonia i bas kerja rani. Kalak si mesera, si berat baban geluhna, ia iperdiateken setiap kerja rani. Sakit, ada. Kalak sakit, bage. Jenari unsur pusuhta, ngataken bujur, erkiteken kita enggo pulah i bas kiniseran, bagi kalak Israel pulah i Mesir nari, e maka ulih si mehulina kal bas peraninna iberekenna ku Dibata. Si mehulina rikutken peranin masing-masing keluarga. Jadi la lit standarna mehuli rikutken standar, umpamana sekian juta maka mehuli lang, tapi kai si mehulina rikutken pendapatenna. Adi 50.000 kin si mehulina rikutken pendapatenna, e me si mehulina si banci persembahkenna. Enda me kuakap piga-piga cataten man banta, mbera-mbera cataten enda nampati kita nehken Kata Dibata i bas khotbah Mingguta tanggal 6 enda. Mejuah-juah dage man bandu kerina si ersikap. Mejuah-juah.